na siyang dalan pa cathedral and then naaragit sila diri. Ilocos Empanada. Special nga pork, ma'am. Pila ka po? Isa lang, take out. Thank you. Thank you. Hello everyone. So for today's episode, I'm craving for Ilocos Empanada. Let's go! By the way, kaduhan ako ning order sa ilaha. So last year is beef special Ilocos Empanada tong gi-order, and this time nag-try na pug ko sa ilang Ilocos special. So this one is 140 pesos. Ang katong beef nila nga special is 160 pesos. Same ra gyapon siya kadako. Awo. Dako kayo ilang 140 actually. See? So, taste test. Let's eat. Awang sulod. Siksik liglig. And of course, naagyapon sila suka. Atong butangan ng suka. In all fairness, lami po dilahang pork. Ang ganahan ako sila kay grabe, oh. Loaded yung kaayo. Grabe, look at that. Grabe kay ka-overload. Naon to ko'y gusto sulayan nga lahi pod nga Ilocos Empanada, pero may gani kay kita ako video kay gamay ra kay sulod silang empanada. Murag dili worth it for me. So kani goods kaayo. Last bite. That's it. Thank you for watching. Until next time. Bye.